Tini ni kautma chung the the ni khna mai hing ye, hingmo ni kautma khe bo se, chini ro screen no chung nuh ou. Khathoi ya rao ni bsing yo tong ye, brekhe chung sakhi ri nai. Brekhe Khristo ni khupor no chung sa nai. Asole sakhi hingmo le, sakhi rimo le bini sa tongnai pho nang ya. Bo se, sakhi le nung je khe bahcha tong pho, je khe tong pho, nung le sakhi se. Khristo Jisu ni baoh ye sakhi. Chung brekhe ye, taoh le chung brekhe ye, ang phola wo tor khe, taoh le aini thing nangmo, aini thing yo bthai thai nai na. Abo bthai thaimo le, khupor kaham samo pho keha bthai thaimo se. Bchi ha. Ang phola wo ra khe, phola wo tor khe, khupor kaham samo pho keha, phola wo ramo ni bthaima se. O, ang pho phola wo ra hingmo no bthaima se. Amo ye, Chubagra Jisu Khristo chung no sa ou, do, je jat ni jora wo pho, je khe nang somoi gothe de, gothe ya de, je khe ong tongmo ni jora pho, Khristo chung no thomo le, bini baoh wo sakhi ri naima se. Bchi ha. Bini baoh ye sakhi ri naima se. Chung Christian ong khe, Chubagra Jisu Khristo no khathoi khe, ang khathoi nai khe, aini samung maha chouh tongmo le, ang kaham phuh pho, hamya ong phuh pho, aini thing yo nangmo nangthaohmo le, Khristo ni baoh ye panda wo ang sakhimo abo se. Bo ni baoh ye panda se chung kthang tong ou. Ang kthang tongmo le, ang kthang khe ma tongmo le, ang le Khristo ni baoh ye panda wo se. Sadhu Paul chung no sao, mai sa, ang kthang tong pho, thoi pho, ang le Khristo ni se. Ang le Khristo ni se. Ang Khristo ni mo le kma, ang le bo aini bsaoh le, aini bsaoh ya. Khristo ni thui bai khe ang no paikhouh ye lamo ni baoh ye panda wo, tini yo ang kthang tongmo le Khristo ni baoh ye panda wo se. Bchi ha, Khristo ni baoh ye panda wo se. Ta chu do. Nagra di kama khe uaingsouh do. Khristo ni baoh ye se. Khristo ni baoh ye hingmo le kma, bini baoh ye panda wo sakhimo. Abo se. Abo se, Samung Sungsomo ni mtang tang se ma sa ou, chung bo no pore gana, boro nang nai ri di. Himba nrao ni sahka wo Phola Kthar souhphai phuh wo le, nrao phaingmai nai sei. Akhe nrao se aini saohslái yo sakhi bahcha ye, Jerusalem wo, Judia bai Samari ha manang wo, akhe ha thaohmo ni jora wo aini khe ye sakhi ma bahcha nai ong nai. Ma bahcha nai ong nai. Mane, Phola Kthar jokhon ni phai khe, taoh ni ajkal wo Phola Kthar phaimo le kma phi, Phola Kthar le waiha se jokhon ni Jerusalem wo bini sichu rao Chubagra Jisu Khristo sa khuinangmo abo no naisaolai phuh wo, Pentecost ni sal wo hing ou. Pentecost, Chubagra Jisu Khristo ha no bera ye, ha no bera ye bung kchuha wo bung kasana ha. Abo kasana paimo nching yo 50 din, Pentecost hingmo khe 50 din ni yakgu wo, bosi kurnoi bosi chini yakgu wo, I mean, sa kurnoi sa chini yakgu wo. Pentecost hingmo khe. Abo ni sal wo ang nang no phaing ri nai ha, nrao no khamsang nai ha. Abo no ang nang no ri nai. Phola Kthar no ang nang no hoihkhlai nai. Abo bung phai phuh wo le, mai phi, nrao se aini sakhi ma bahcha nai. Jisu chung no thonamo. Abo le mtui yo, Jerusalem wo poila khe. Brao Jerusalem wo naisao tongmo ba. Poila khe Jerusalem wo mane kma, chung ro tong ha. Chung mtui yo sakhi gra nai poila le, chini nouhkhong wo se chung sakhi gra nai. Bchi ha? Aini mma-mpha de khathoi ya tong kho, aini bsa rao de khathoi ya tong kho, Jerusalem taoh ni ajkal wo Jerusalem khe. Aphuh wo khe, bo Jerusalem wo khe, Chubagra Jisu Khristo kasa, kchuha wo kasana pai ye Jerusalem wo nang naisao tong di, Phola Kthar no ang no hoih nai hingmo jora se. Taoh le abo Phola Kthar le, abo taoh dei khe chung naisao tongmo si ya. Phola Kthar le aphuh wo osro keha bai se purthimbi yo hoihkhlai ha. Abo ni je tini jora pho, abo waiha phaimo se joto no bai phai mi song ha. Abo je Chubagra Jisu Khristo no ang taoh wo yachaoh ye khathoi la khe, Phola Kthar le nini thing phai mi song ha, nini thing tong mi song ha. Bchi ha? Miya sari pho chung ma salai mi khe ne. Two in one se. Chung Isor ni thing yo chung maimo le. Je sal wo ang tuikhouhmo mai nai, Chubagra Jisu Khristo no tuikhouh nang yachaoh la khe, tuikhouhmo bai Phola Kthar pal khe chá nai mai ou. Abo bai Phola Kthar le je somoi yo nung tuikhouhmo mai khe, Phola Kthar le nini thing se tongphai mi song ha. Abo ye, tini Phola Kthar aini thing tongphaimo le kma, tini ang no phaing nang ha. Chubagra Jisu Khristo ni bai panda wo sakhi yag nai the, tini ang no phaing nang sa. Abo Phola sa no phaing ri nai. Bchi ha? Abo Phola sa phaing ri nai. Miya sari phang ma sao, chini thing yo dumlai tongma tong ou. Bsaoh ni saingmo ma, Phola ni saingmo ma. Bsaoh ni saimo no ang bera ye phola ni saimo no tong khe, phola ni saimo no ang aro tong khe, ang phaingmai nai se. Bchi ha? Ang phaingmai nai se, thir khe ang tongnaima, aini khathoimo ang thir khe bahcha tongnaima de, bini ang sakhi rinaima de, Isor ni kau sanaima de, jater jaro pho Isor bai khe ang kthalai ye, Bible ni kauthai ni deing yo ang tong ye, thir khe tong ye, aini bahai mthui ni saimo no ang bera ye, bai ni saimo le kma, boitali, boitala, hamyama, chayama, nung chá bo kosni khe bai ni saimo ne. Abo no bera ye, Chubagra Jisu Khristo ni kauthai deing yo ang tong mi sing khe, Phola Kthar nung ang no phaing ri nai se. Bchi ha? Isor ni kauthai poremo ni bo chung bchi nai se. Are bo ye, abo Phola Kthar le nini thing yo aini thing yo se tong ou. Taoh pho tong ou. Je khathoinai rao ni thing yo. Abo ye, taoh le abo phaimai khe ang kma nai nang. Poila wo, teibo sa ha, Chubagra Jisu Khristo chung no thomo le, je jat ni jora wo pho, jater jat mo ni jora wo pho, bini khe sakhi tongmo abo se sai ou. Abo ye, boro sa wo chung taoh pore ha, Phola Kthar nang thing yo phai khe, nrao aini khe sakhi mane, poila Jerusalem mo le kma, sidi, aini nouhkhong wo. Jerusalem tini ai, Jerusalem taoh ni askal wo Jerusalem khe aini nouhkhong poila romgra di. Aini nouhkhong wo sbo khathoi ya tong kho, bung no ang khathoi ri mai nai ni bai panda wo ang bung no sagra nang, bini khe sakhi yag nai nang. Abo le brekhe ong nai, yakgu ang sa nai. Ang brekhe sakhi mai nai, abo le yakgu chung sa nai. Are pho, poila wo ang sakhi yagma khe aini nouhkhong wo, aini bsa de kaulai ya tong, aini bsa, bsu de aini thing yo, Chubagra Jisu Khristo no si ya tong kho, ang brang no prochar khe ni nang gra poila. Thainima, Judia hingmo le kma, Judia hingmo khe para kho, para kho wo, para kho ang sakhi yag nai nang ou. Are khe Samaria hingmo le kma, Samaria hingmo le phathar ni baire. Bchi ha? Poila khe Jerusalem. Jerusalem bro tongphi Judia wo se tong ou. Are khe abo Judia le mtui yo tongphi, abo Samari hingma zaga abo samo se tong ou. Hing khe bo Samari hingmo le kma, aini sampam para kho. Jerusalem khe aini nouhkhong rom di, Judia khe aini para kho rom di, Samaria khe para ni baire. Tre sampam tongnaima para hing rom di. Are khe tre keha saphi ou Samaria ha manang wo. Akhe Samaria ha manang wo no kma, aini para ni khui tre para sampam tongnaima joto suh para ni sahka wo ang sakhi yag nai. Tre keha ang sakhi yag naima khe kma, hathaohmo hing sa ou ne. Hathaohmo, hathaohmo hingmo le kma, para kho bo sampam bai nai ye, chini state bai nai ye, chini bo deso no bera ye, tre zaga wo khupor kaham khe sakhimo. Bo no sam se. Taoh chini bai panda ong khe, bo chung mondoli tongnai rao bai panda ong se khe. Abo ye, thaohsomo ha ni jora wo aini khe sakhi ma, nrao ma bahcha nai ong nai. Hing sa ha, abo Phola Kthar phai bo le. Bai bo se chini samung, bchi ha? Bo se samung samung. Bo se prosno khe, taoh prosno khe nang aro sungmo khe, brekhe chungba sakhi yag nai. Angbu training kroi phi khe. Nrao le pastor rao training mi, uro thanng pho samai ou, uro thanng pho samai ou, evangelist prochar ong mi, nang le abo ni bai panda, abo ni samung bai panda se nang le bkha bu tini bsa mang riphi tongmo ba, chung le tang pho cháphi nai, bsa mtoi pho palao phi nai, are beton aton bo chung le kroi phi ja khe, chung le khathoinai sadharon se khe, chung brekhe sakhi yag nai, nang no prosno sungmai ou. Are de. Bo se Isor tini chung no samo le, khathoinai rao suh le sakhi yag nai se. Bchi ha? Sudu procharok rao chouh ya, pastor rao chouh ya. Bchi ha? Abo rao chouh ya. Tini je ang khathoinai, ang khathoi tong khe, ang khathoinai ong khe, ang le Jisu ni bai panda wo le ane sakhi mang nai se. Bo se ang brekhe sakhi yag nai. Prosno khe bo se do. Nai gana, thayama. Thayama ang brekhe sakhi mai nai. Khathoinai rao ni bsero ang tong ye ang brekhe sakhi mai nai. Number one, chini thing yo nangmo khe Khristo ni thangmul dei khe thang tong naima. Bo se poila nangramo. Aini nouhsing kho pho hing di, para kho pho hing di, para ni baire pho hing di. Bchi ha? Live a Christ-like life, your life is your first witness. Are English bai sa ou. Mane kma, Khristo ni thangmul dei khe thang tong naima. Abo se nang ni poila Khristo ni bai sakhimo. Bo ongmai ya khe tele ongmai ya sidi. Bchi ha? Bo mai ya khe tele mai kho ya sidi, ang le sakhi yag ma le mai ya sidi. Brekhe Khristo ni thangmul dei khe. Maisa, boro ang Kaubru bai tuikhlaimo se, sring ma thanng khe ba, dao English bai thanng gra, arphuh ang nang no bujai nai do. Boro nai di, boro samo. Before people hear Christ from your lips, they see him in your lives. Mane, ma, Khristo ni khupor ni mkhun deing yo baihkhouhmo no khna ya kho sni skang wo, abo khathoi ya rao naimo le kma no nai, nini thangmo no Khristo de tong tong ya, abo se naigra nai. Bchi ha? Abo ye Khristo ni thangmo dei khe ang tongnaima hingmo le kma, Khristo ni akol, aini akol wo nai nang mi. Bchi ha de, mma rao pho sakhi mai ou ska. Sudun pha chouh ya. Chung joto se sakhi mai ou. Abo se poila sakhi ongnaima le, manai nang, Khristo ni thangmo dei khe ang tong nai nang ou, ang kthang tong nai nang ou. Bchi ha de, ang kthang tong nai nang ou. Abo ye Mathai bsong 25 ni mtang 16ma sa ou, nrao ni karamo bini sahka wo piri ye kara thou. Are khe se nang samung kaham no nuh ye, joto brouh rao chini kchuha ni Mpha Isor no chumari ri nai. Nang Bible pore nai khe da ro. Mathai bsong 25 ni mtang 16ma wo. Aro se do. Nang ni karamo bini sahka wo piri ye kara thou. Nang ni karamo le kma, tini chung le Chubagra Jisu Khristo no mai mi. Ang le karanaima song ha. Are de. Abo abo karanaima ang maimo ni bai paranda wo mane nang, ang khe bini sahka wo piri kara nai song ha. Mane kma, aini thangmul. Bini nai pho, o bo le Christian se. Hing si nai nang ska de. Bo le Christian se, Jisu no mainaiha se bo le. Juda ong tong bini tongmul, thangmul, hingmul, chámung, nungmung, are khe bini kau samung pa juda se. Bchi ha? Bo se nai nang ni. Bini nangkhruhmo pho. Amo no bo heba ma sa ou. Tao khe bai bo khosirai. Abo lama kchar wo mphang bai tong ha. Mphang bai tong ha, lama bai thanng tong ha. Bangma gari rao kmaimo abo no kakhui se hing nai ska de. Bo se chini Christian akol wo ba akhe nai ya. Bo le tong phai di, sokhui rana, taingkhui rana. Christian akol se bo. Ja. Keha balai bulai tong ha, para kho wo. Thalai ha tong ha. Abo no keha pho thanng ye hoi hingnai kroi. Abo no hoi tanglai di akhe umol gotia hingnai se pho hingnai, tini nung ang nai no. Bo khe Christian ni akol se, Khristo ni akol se chini thing yo. Chung khe bini mthanai rao, bini bai panda chung le, samung kaham khenai rao se. Khristo le sudur bini bai panda se thang tongnang wa de. Purthimbi yo bung 33 bosor bung thang tongnang mo le kma, bini bai panda se bini mungha pho kroi ha ou. Obo khe Khristo Jisu purthimbi tongma bini nouhthai na hingmo kroi. Matro tongmo le bung no phohmo hakoma chouh se bini tong. Abo tini museum dei khe chung laruh tong ou. Mang mi sakhi se abo pho. Khristo le bo purthimbi yo phai ye thoi ha. Thoipai khe abo ni kthang khe bo ne bahcha ha. Are ye purthimbi manang ni bai panda wo sithaima khe se tini yo abo pho tong se. Mungha bo Khristo ni nouhthai kroi. Bchi ha? Khristo ni bagan hing khe namo kroi. Khristo Jisu le purthimbi phaimo le bini bai panda se phai ou. Bini bai asirbad no se phai ou. Abo he chung le asuh songphi mai ya pho, abo Khristo ni akol aini thing no nai nang ou. Poila number one. Number one nangmo le. Khristo ni akol aini thing no nai nang. Abo se sao do. Jesu Khristo Jisu no yachaoh yama zaga wo pho. Tao kau bai bo para kho nang nouh ni chouh ha nouh thanng chouh ha skang le are de khe ne. Boro nouh nouh thanng chouh se. 2018 dei khamu, 2018. Chung bo girja nouh tangphaimo. Abo ni yakgu dei khamu, bo girja nouh tangmo khe. He? 19 se tangphai na. Arpho chung prochar khe ye ro phaimo le. Taoh bo chini deacon song nouh ha, te nouh ha te nouh ni tong ou. Asuh chouh se. Tini yo le bung phai, bung phai brekhe phai mai mi abo. Nuhlai, nailai, nailai, msiska. Deacon no naigra nai. Nung no naigra nai, nini akol brekhe slái thanng. Tini yo bethai khakchang tongmo kma bai kamo tini yo phai chung beraimo. Kukuima. Brao no ha bimi, ang betha khe khakchang nuh msa. Chung horo, chung pastor bai khe chung horo phai ye, brao tei prochar khe phai mi. Khe bai bo le pap sapa sroh, mtai rao sapa sroh se. Ang phi ye rung to, nouh chama jao sungkhaoh bi ye tei na khe ne, kukuima tong tong rao. Kroi ne. Spo tong se, spo phim se yo, kone gana ya sungsa khe de. Oh, ai ne de. Salai na na tong, ta le si hang. Ang pho le ne, rung to sungkhaoh phi ya ro, are khe mala wai khaoh phi ya, khe te ona koi. Nai ye pho asuh mane ma sagram kau se, ha ne ma pasta peret khe nuhkhaoh ona koi. Bchi ha. Abo se tini yo hahmo le, sal bai hor tham song ha. Bah, aro se se Probhu bah. Pri nung la khe sláim le ma sam song ha. Akhe sláim le, Khristo Jisu no maimo la ar slái. Bodei se onai nang mi chini sláimo chini akol ska. Onai nang mi. Tini le tongthaoma msa ha. Brang ti achouhthai bahchathai bini di, akhe kaham chuki palung kaham le kroi kroi jana. Are pho, brao thing emon jar khe tongthaoma khe no abo nuh no tong ou. Are se Isor no maimo le ska. Chung joto se chung bodei ongphaimo se. Are bo ye, tini ang samo le kma, Khristo no mai khe, abo dei khe no chung sleh nai nang mi. Bo se keha poila chung khathoi rao ni bsero chung tong ye, sakhi rimo le chini akol se. Bchi de. Abo ye, nai di tai ang nang no sani choungmo khe kma, Jisu Khristo no yachaoh sao ya ong tong pho, yachaoh sao yama zaga pho, aro nini thangmul se maya nangma thangmul. Do, bini no betha khe maya ong ou. Humility, ksu khe tongmo ma, bini no phra phri ongmai ya, ongsa ya. Hing khe bini thing yo gboi bthaima wo, honesty, gboima. Are ong khe forgiveness, bini no khoma khe maimo, bini je maimo tong pho, sija ya se, chraiha rao se, Isor no mai ya khombo se, chung khoma khe maimo ma. Abo se chini thing yo tong khe, aro je sinai, bo brouh le juda se, bo le Khristo ni brouh se hing ye sinai. Abo ong khe, bini pho, abo Chubagra Jisu Khristo no, nini samung kahammo no nai ye se, Isor no chumari ri nai. Bchi ha de? Thaiha ma, bo se tongnai nang. Bchi ha? Nrao Khristo ni bai sakhi ri nai khe, number one, Khristo ni thangmul dei khe, aini thangmul wo, aini nouhsingkho wo, nouhkhong wo ong nai nang. Christian balai hing wo hor sal tutur tu, hor sal tutur tu. Manglai ase bo hangkom ma song ba pre, hor jai chu se thunam se mai nang si ya le. Manglai jaga thanai ra dei thui thui re pa, thui pho si ya wa wa le ta tang ta ta. Bulai thanng khe, abo le Christian sakhi de no. He? Tharim pha. Bu bulai. He? Tai ma salai ne. Khruh ni pho chutai judang le tong le, gothei ya, kla thung ma salai. Ar si, mane mayong le man kau no sam kau siska. Mayong le man kau no ma sam se. Juge ni bulai tong khe Christian phu bo se. Sing ya thanai ska de. Juge ni oro bazar ni pherao se oro kaimbai chichi se hama kayang bi khe mangphi na bo le Christian phu. Bo brao se Christian phu. Sing ya thanai are de. Christian phu bo brao tong sola ni Christian la ha ya. Hing thanngphi ya de no? Bo Dharmesh pastor tong sola ni Christian hagra nang ya. Hing thanng khe paim songgra ska. Are ya, nini akol wo, aini thangmul wo se juda nai nang se. Yaphang phuh le nang, akol hamyama bulaimo, sal porti, hor porti bulaimo, tutur tur, tutur tur, samtui singir singir, jebo baira khai ma thanngmo nung khna yaphang phuh le. Arphuh taoh le Khristo no mai thanng mi. Abo maya nangha no mai thanng mi. Maya bai hiaolai ye. Kroi pho. Rangkha poicha kroi pho. Nini o sompoti kroi pho. Maya tong khe se sompoti le blung. Are dine, maya tong khe se sompoti blung. Mti kautma msong song chisning mani mtang, tang ni ma sao ne, mai saphi. Mairang singcha ma tong pho. Khakchang ye ma tongmo se, mala phangnang taing chá ye nouhsingkho tutur tu bulai tongmo le hamkuh sao ne. Are de, abo hamya. Khakchangmo se nang le kichi nouhsingkho wo. Abo khakchangmo le bro phai nai. Khristo ni thing se phai ou. Abo Khristo ni akol aini thing yo tongnai nang mi. Abo se tharinaima, thalaimo ma, abo se aini thing tongnai nang mi. Bchi ya de? Bo se tini yo sláimo ma Khristo ni akol aini thing yo tongnai nang. Bo se nang. Abo se Jisu hu, nung chrikhau sa tongnai nai pho nang ya. Khristo phainai ha, Khristo phainai, nung sa tongnai nang ya. Boro se sigra nai. Nung le o Khristo se, Khristo Jisu no bini procharmo ba bini ni akol dei se ong nai. Abo se betha khe tikna nai nang. Wai wai le keha keha le maktuh bai khuithai le thanngmo bo tong ou, khamplai bai khuithai le thanngmo bo tong ou. Abo le gothei ya ta kuru. Jeba poto pho kauma khra khe salai ye, ei, hangkomma, ani bodei choung tong ou, bodei bodei khe khe, obo huhcha khe breng no, oro abo dei khe bazar hahthi thanng khe breng no, tingba mangso pai tongnai de, mairung pai tongnai de, si tong pho se, souhnai se. Mairung kroi hing si tong pho se, hangkomma, angba mairung paisa tongnai de, kroi ni si tong. Souhnai nang mi, mang mi e, tei bidi, hing ye nai. Abo no pho, jang kroimo, mairung kroi tongmo nuh ya ni khe sungsa tong mi, ongsa tang khe la bo le, gothei ang tham sa ha. Are de. Nung ba, nung o tongnang pho ba, rung to bukchang tongmo nung nang phi bai khe taoh phone khe saphi mairung tongnai ni saphi tong. Are ya, abo bung le nini sai sungsamo le, maya ong ye, nini khorang kchangma khe, tei bi de, mpha, mairung no nang tong ou, himon than chum se. Are de, abo than chum sung sam se. Abo no nung brak le gyang kroi, matha kroi, tini mairung kroi tongmo nung nang phi thanngmo se, mairung tongnai di sungsa phi tong mi, ongsa tang khe abo le, tha le manthai maya. Abo no love maya nang ou ska chini nouhsingkho. Maya hingmo nang ou. Are khe maya bai tonglaimo nang ou. Abo dei ma chini thing tongnai ya. Kau samo pho kchung kchangma, khnathaoma, ktuima, abo khe samo bai se. being nung no si nai, bo brouh le Christian se. Bo thari mpha song la ri ya khou. Gorib hing nai ya brao no. Brao le betha khe maya nang, maya khe se tonglai ou brao le. Hing nai, are khe se Jisu no brao nuh nai, brao Jisu ni thing yo brao phai nai. Kaugboino. Brao le kau thanng ha, lam thanng ha tong bai ye. Chung pho bo no hing sna, bo lama no. Ongkho, naiphi nai ha le, tongphi pho nai ha le, puja asta pho khephi nai ha le. Mela mosoh pho chung khe pho, ongkho chini tongmung se chaphi si ya le. Hing se bisi ma phai nai se. Bini maikho a chálai pho prarthana khelai ou. Are khe kthunglai ja khe bini maikho a khakchangmo ni chálai se bini thalai se tonglai ou. Chung le mela panda khe tong pho tutur tur bulaimo thaohsuh bu khe. Nunglaimo chálaimo pheh ya hinglaimo, ubai ubo bulai pho, ubai bo phehlai pho, ubai bo khna pho, kma pho, chini le khna pai tong ou. Brao le are ya. Juda ongmo bo siska. Bangma sa tong sapai mai ya, Christian ni bo pho keha tongmul se. Bchi ya de. Thainima, khathoimo dalao yag, ta dalao yag di. Khathoimo ta dalao yagmo khe, do not compromise faith. Betha khe nangthaohmo. Do. Betha khe nangthaohmo. Mane, khathoimo ta dalao yag di hingmo le kma, Christian do ang pore gana do, purthimbi yo tong di, kauma khe bo se. Purthimbi yo tong di, arpho purthimbi ni ta ong di. Hing sa mi English bai khe, Be in the world, not of the world. Hing na koi. Mane, purthimbi yo no tong di, arpho purthimbi ni ta ong di. Chung bo purthimbi no bera le thanngmai ya ska are de. Bo para kho no bera le chung thanngmai le Christian mi le. Are Christian ba bo para tong si ya. Bai thanng ha, or tre para wo. Ongmai ya. Ro se aini sompoti tong ou, ro se aini nouhthai tong ou, ro se aini houhthai tuiklaimo, ro se achaimo, bo no bera ang brekhe thanng ni. Are de. Abo ye ang ma tongnai se ro. Boro disturb se. Ang bo no bera ba, brekhe thanngmai ni, thanngnai phung ya, thanng ni pho chouh nai ya. Ro no tong di, purthimbi yo no tong di, arpho purthimbi ni ta ong di. Ro no tong di, ro no ong di, ro ni ta ong di hingmo le kma, nung purthimbi no nung thanng le ma tonggra nai. Are pho purthimbi ni ma ta ong di hingmo le kma, purthimbi no maya tang di. Purthimbi bai ta dalao di. Chung ro para kho example, ro para kho chung tong ha ne. Para kho chung tong ha. Are bo para no bera thanngmai ya. Are hing khe chung klapa brapa chini joto tong are de, he? Khathoinai khathoi yo chini klapa tong ou. Brao no chung bera le thanngmai ya. Brao no klapa brapa tongnai no. Are hing pho brao ni tongmung akol je chámung nungmung wo bal tang si di hing se. Srai khe sa khe, bo kauma no sa khe, purthimbi yo tong di, arpho purthimbi ni ta ong di. Hingmo ni bthaima no khe, bo khe se mchi di. Ang klapa brapa aini tongmo abo joto no ang bera thanngmai ya. Tongnai no, brao bai bai kauma salai sung pal, tong sung pal no nai no. Arpho ang le Khristo ni mane juda. Si di. Ang le boro ni ya, brao ni tongmung akol wo chung ane dal sing bai ya. Amo no khathoimo ta dalao di hingmo. Nini khathoimo no ta dalao di. Christian phung phi tong ou. Boising khe kma tautui khang phi thanng ou. Boising khe tautui khang thanng ou. Akhe ya le. Ang le Christian bo aini pal ha. Nung no ang pal le ha jao. Are pho boro le ang ne mchang ya. Re phai di. Are hing khe pal no klapa no kau kho phetmai ya. Bo a mane bung bai pal klapa ong mi hing ye, klapa ong si ya ang Christian bo tele nung bai le hingmai ya. Chung pal no ma tongnai se. Bo purthimbi berai thanng ha le. Are pho tini ang nangmo le, abo Christian ni akol tai bo samo number one ma, abo akol aini thing tong ye purthimbi yo tongnai. Mami ano bo purthimbi ni ya, ano kchuha ni se. Aini naisuhmo le abo se ongnai. Abo se Roman song song chidima ni tang, tang ni ma sao do, nai di. Nrao purthimbi ni tongmung no ta ruhphreh di. Himba nrao ni bkha sklái khaoh ye tongmung sklái di, akhe se abo no nrao Isor choungmo le bodei kaham bthai, bung khakchangmo bthai, akhe sitsa bo chrehmo kroima bthai se hing ye simai nai. Bible chung no sa ou, nang le bo purthimbi ni ya. Nang le purthimbi ni tongmung no ta ruhphreh di. Kchuha ni bai panda wo purthimbi ni tongmung no chung compromise khe nai ya. Ba bo purthimbi tongsa le Christian pho khe ma nunglai thma de wai wai suba. Pre, ma hi. Ba khe ba sa Christian khe ba asta khuchi thekhaoh mai ya khe ba ba. Beha Christian pho bangma tong ou. Hing khe no, ano pal ha. Tere chem song si da. Ne. Adi ma to to ko chini boi boi. He? Are ya do. Abo ni kau nai se. Taoh se kau nai se. Nung Khristo ni sakhi ong nai khe. Ang Khristo ni sakhi brekhe ma sle khe jo salai baba. Are de. Khristo ni khe ang khathoi ya rao ni se rao ang brekhe sakhi ya nai khe. Aini tongmung, aini khathoimung no bera ya mani khe, Aini khathoimo no bini khathoimo bai khe ang dalo nai ya. Sikhla rao pho are juda nai, sikhla rao pho are juda nai se. Kau samo pho tikra nai na ha, tongmung akol pho tikra nai na ha, are de, ang sleh nai se. Bo se nang mi. Bo khe khathoimo no ta dalo di hing sa ou. Nani khathoimo no bini khathoimo bai khe ta dalo di. Thainima, thaithamma. Sinrungma bai kau sa di hing ou. Bini no sakhi yag nai bai panda wo, bini no sakhi ri naima bai panda wo kma, sinrungma bai kau sa di. Speak with wisdom. Mane, sinrungma bai kau sa nai hing mi. Bo khe kma, kchang bai khe kau pherao ni zai ong di hing sa ou. Khathoimo ni kau lama wo nung no jater jat khe being sungphai mai ou, being nung no jater jat hingphai mai ou. Are pho abo ni jora pho ma khe nai kchangma khe kau sa nai, te ma sa le khe ne. Hangkom pha nung, mairung kroi hing sipi tong do, abo khe mairung tong nai saphi, bsa tang khe le khe abo le thai ya ska. Abo dei ma no pho kchangma khe kau pherao nai. Hangkom pha nang tong ou koi, mairung le, nung pho nuh nang tong jam le, pai tei di na. Hing khe nathao phim le koi. Are de. Abo nathao ya. Nathao ya khe bo taoh slái. Abo dei ma se chung kla rao pho sai hingma kau se ska. Sidaoh no sa ma sung ou, bekhe. Amo ye kmai nai, 1 Pitor mchung sungthamma ni, tang 15 bai tang 16ma, pore nai ang, na tong di do, nang Bible khusa bo kau khe. 1 Pitor mchung sungthamma ni, tang 15 bai tang 16ma. Ang pore nai. Himba nrao Khristo no khaphang wo Chubagra hing ye se puse di. Being nrao no, nrao asamo ni bthai no buju sungphai khe, buju sakhnari mai yag nai zai khe tong di. Arpho nrao kchangma bai khe, akhe being no brom toing ye kau sa di. Nrao ni bkha se ham di. Being nrao no thesra sa ye tong pho, nrao Khristo no runai rao ong ye tongmung kaham maimo no hamya sanai rao, brao ni kau bai nrao ni thing yo lachi nuh naima ong na mo dei. Nrao kau pherao nai. Khathoimo nang no je din je mai di khe sungphai pho tongmai ou. Are pho ma khe nai kchangma khe kau pherao nai sa ou. Nini khathoimo ni sakhi nai se. Taoh le chung ni kekto sal chini jora souhphai ya khon se ska. Ro le keha pho nang kma mui Christian tong mi hing ye hingnai kroi kho chung no. Ma to chung chal si ya. Yakhe pho ma sa ou ang. Nane ang party ni kautma, ang party no le ani ma pho interest kroi ou. Are pho chung tikna naima chung si naima nang tongmo le. Taoh wo le Isor uaingsouh hingmo bai khe bo ADC area hing ye chung mai tong mi. Uaingsa rao chung no direct attack khe mai ya. Bcha. Chung no je mai dei sa khe jatigoto ong thanai. Dormo pho chung no ong samai ya jatigoto ong thanai. Bcha. Ong mi chung kha le Isor ni asirbad chung mai tong se taoh le. Bcha de. Isor ni asirbad mai tong se. Abo ye direct khe khathoi ya rao hing khe bo chini Bru ni bsing ya. Chini Bru ni phathar wo chung no direct khe chung no ma mi Christian mi chung no hingphai mai ya. Bo se si tong di, abo jora le kchal si ya. Jater jat ni deing yo chini thing yo, chini Bru wo hahphai ye, chini Bru ni deing yo chung no nosto khe ma taoh phai tong ha. Ram mondoli, Shiv mondoli hing tongpai ou. Brang deing yo se pa RSS ma mi tini yo bodei khe tong. Ang bo kau le sanchu ya, media rao pho nang si tong ya. Are pho tini yo chung sinai nangmo le, chung le tikna nai nang ou. Abo kau le si tong na. Aro chung brekhe kau pherao nai. Being nai khathoi rao to chini club ba phung mai ou, para khon brouh phung mai ou, chung no saphai mai ou, nang khathoimo brekhe, nang Christian brekhe kma kma, are tong, nang hingphai mai ou. Arpho Bible chung no samo le kma, kchangma khe brao no kau sasaomo bai khe ye. Brao jesuh ging ye phai pho, mangnai, abo bai se brao ulta lachi nuh thanng nai sa ou. Ulta lachi nuh thanng mai ou. Do, lachi nuh thanng mai ou. Abo ye kma nai nang, sinrungma bai kau sa nai sa ou. Gyan ka nai nang, sinrungma mai nang. Abo sinrungma le bro ni mai, Jisu ni thing yo se chung mai ou. Jisu ni thing yo se chung mai ou. Thaibroima, chung brekhe sakhi nai, khathoi rao ni thing yo chung brekhe khathoi nai, sakhi nai khe ma, joto no maya ong di. Love without discrimination. Keha no pho sa ye maya tang di. Bo khe hangkomma, bo khe hangkompha, bo khe Hindu, bo khe Hindu ya, abo khe maya tang di. Are sa ou. Maya le Khristo no phnuh ou. Bchi? Maya le Khristo no phnuh ou. Maya le Khristo no phnuh ou ma phi. He? Ja khnara do. Aing kau khnara do. Maya, chung maya ongmo se aro Khristo no phnuh mai ou. Bchi de? Khristo chung maya onglaimo se, aro se, chung maya onglaimo se Jisu no phnuh mai ou. Nouhsingkho phung thou, chini bsa rao thing yo phung thou, bchi ha. chini nouhsing kho phung thou, para kho phung thou, chung maya ongmo ni deing yo se, maya onglaimo ni deing yo se, love reveal Christ hing sa ou. Maya onglaimo ni deing yo se Khristo no phnuh khumai ou. John chung sung chithamma ni mtang tang 24ma bai tang 25ma bo dei khe sa ou, ang pore nai. Ang nrao no kauthai kta ri nang ha. Nrao kching nrao se ham yag hiaolai di. Ang nrao no ham yag hiaomo dei, nrao kching nrao pho ham yag ye hiaolai di. Bo bai no nrao kching nrao ham yag hiaolai sing khe, joto brouh se nrao no aini sichu hing ye si nai. Bchi ha? Brekhe si nai, aini sichu hing ye si nai. Jisu sa mi, brekhe nai nang, ang nrao no mayangmo dei, ang nrao no mayang ye hiaomo dei, hiao ye ang nrao no mayangmo dei, nrao kching nrao hiaolai di. Are ong khe se abo nrao kching nrao hiaolaimo dei se being si nai, nrao le aini sichu rao sei. Bchi ha? Bo se keha chung keha bai keha nailai mai ya, hiaolai mai ya, kalai mai ya, keha bai bchilai mai ya. Akhe tongmo le abo le Khristo ni maya le ong mai ya. Je brouh Khristo ni maya no thih khe mai nai le bchima tongnai bini thing yo. Stikhletma pho tongnai bo le. Bini thing yo akol kchangma pho tongnai. Bchi ha de? Akol kchangma pho tongnai. Abo ye chung sinai, chung nangmo le kma, chung maya ong nai no. Chung maya onglaimo ni deing yo se Isor ni sakhi chung ou. Bchi ha de? Isor chung sakhi chung mai ou. Mami chung Bible chung no srai khe chung no sa tong le khe ne. Nrao kching nrao maya onglai di. Ang nrao no maya ong ye nrao no ham yag hiao dei, nrao kching nrao maya onglai di. Abo bai se joto nrao no aini sichu hing ye si nai. Isor ni sakhimo le kma phi? Isor ni Chubagra Jisu Khristo ni sakhimo le, ang le Chubagra Jisu Khristo ni sichu se hing ye sirimo le koi. Are de, abo se sakhi ktor thanng. Abo se sakhi ktor ou. Thaibama. Thaibama khe bo se, being hamya khe pho kchangma khe tong di. Bchi ha, bikhe tongnai bo. Being hamya khe phaimo no, being hamya choungmo no, being hamya khe phai pho chung kchangma khe tongnai pho. Tei pho ano no sa ha, ne, chung no kekto, kosto chung no khe ni phai nai, chung no hamya khe ni chung no nai tongnai. Are pho kma, Bible chung no samo le, aini mmung kthar ni baoh ye kosla mainai rao le ham kha. Sim le khe ne, aini mmung kthar ni baoh ye kosla mainai rao le ham kha. Jisu chung no samo le kma. Abo ye, khabthoimo ni baoh ye kosla khe yag ye srabo, kosla khe yagmo le srabo se hing si ou, are si di sa ou. Mathai bsong sungma mani mtang, tang chisama ang pore nai dou. Aini baoh ye being nrao no katei khe, kekto khe khle, kauphi bai nrao no dal dal khe mmung hamya sa yag khe, nrao le ham kha. Abo brouh se le ham kha, bung ni asirbad nang chung ha. Dal dal khe kauphi kauphi sa ye, mmung hamya sa ye, nrao no mmung hamya khe khe, abo brouh le ham kha. Bo se tini yo chung bodei khe tong tongmai no, he? Ta le chung Christian bangsa mi ta le phruh khe tong ya ska. Boro se le khe chini choungmo ba ne. Are de? Are ane boro para ni chudri se, ang chudri se Christian no tonggra mi, tre kma hingra mai ne hingra se ang le. Ong tong khe le breng no, he? Ar khe ya a. Nung chudri pho tongra di, para ni chairman pho tongra di, nini abo sama no odhikar kroi. Nung phnuhma le kma, kchangma khe, nini akol hamyama, being hamya khe phai tong pho, ang kchangma khe bung no kau sasamo aro nchi yo se Khristo no nung phnuh nai. O nai di, bung ni chudri tongmo se, nai di, bung ni chairman tongmo se, nai di, bung ni MLA tongmo se, bung ni jesuh bini khathoimo no jater ja sa tongmo bung ni kchangma khe sa tong. Bo se arphi ya, krung krung khe. Are ang chudri sko ne, ma khe mai nai, nai nai ranu. Keha krungha para wo, ang para sasi ya. Chung siphlaimo nuhphlaimo no ang para sa khe nang daoh si thanai. Aro wo msong songnoi katham Christian. Songha, songnoi, songha khe chini Baptist no, te songha khe tre keha, ang sasi ya bo mtui msong. Nang yakgu nang no sa nai. Aro wo emon jar khe khe mi. Songha khe chini Baptist rao tong ou, tre songha khe tre, dolha khe tre songha. Brao khe politics ni jila pho brang khe aro para kho houhgra tong mi. Bchi ha? Aro para kho brang houhgra tong mi. Chairman pho brao. Are khe ruling party bai pho brang kumlai pho tongphi ou. Ong thanng mi kma, joto su aro ni rega tanai de. Tre tre facilities de. Pa, brang la tong ha. Abo chini Baptist ni khui te song aro. Brang la tong ha. Brao no, brang le jang chini Baptist je chung khathoi no, khathoi chini khathoi chung paro khe mungha phori yan sa. Waphlim nu song ka phori yan sa. Brang salaimo se, brekhe salai bisi se. brao chini thing phai ya ha ni porjonto le, chini dol wo join khe phai ha porjonto le, brao no ma politics ni jila, ha ni jila wo manoi phaimo le maigra ya. Chini icha. Hing timi. Ang khe sa ha, ta uana di. Chung ni bo purthimbi ni ya. Ang Christmas thanng chá aro. Ang brao no sa ou, ta uana di. Nang le bo purthimbi ni ya, kchuha ni se. Jisu ni bai panda wo nang no asuh jora nang kosto mai mi sing khe, nang le kha ka di. Chubagra Jisu Khristo sa ou, brao le ham kha, brao le srabo mai ha, kchuha le brao no ha. Hing ou. Abo kchuha le nang se, bo ha wo se nang no akhe kase tongmai pho, Isor ni thing le kase mai ya. Tini chung boro pho mai ou, ro chini para pho. Ang se houhgra, ang se jeba bai pho krunglai tong ou. Are bo ye panda wo aisa se, nrao Christian hing ye ang no ro muhasuh khe phai ni ra di nang no. Hing chung hingmai ou, are ya. Chung no abo ni lama hing nai ya. Ang Christian khe, para kho ang odhikar mainang mi ong khe, brao bai panda wo berkhe ham ma nai. Brao ham thou, chá thou, chuh thou. Abo bai se Khristo no ang phnuh nai le khe. Taoh sa tongmai ha brao no. Krungha zaga ni bai abo chini para, chini khathoinai para bai panda sa tongmai ha. Brao le prochar khe mi ya. Isor ni mung kthar no brao le nosto khe mi se. Chubagra Jisu Khristo phaimo le abo bini no nosto khe le phai ya le. Bo le bini no moi ni se phai mi le. Are de, he? Bini no moi ni se phai ou. Hing khe chung pho abo se nai nang le chini kha nai nang le are de. Bo se chini kha nai nang. Thaidouhma. Nang soi de larao, lari ya pho kau kri do. Bo thaiba, thaidouh, thaisning sa nai. Bo thaisning ni bsing yo nang thai tei ni nang laruhmai khe abo jothesto. Thaidouhma khe, thaoh ya khe uaingsouhma saingphlai di hing ou. Bchi ha? Thaoh yama khe uaingsouhma saingphlai di. Keha brouh no nini klaha pa tong ha. Ba broiha pa tong ha. Bchi ha? Broiha pa klaha pa tong ha. Brao bai panda uaingsouhma saing nang ou. Ro chini para wo khathoi ya ma gbangma tong ha. Brao bai panda wo ang uaingsouhma saing nai nang ou. Prarthana khe nai nang ou. Bchi ha de? Mami, Probhu, brao le siya sei. Brao pho khathoimo phainai bai panda wo nung brao ni sahka wo samung tang di. Nung brao ni sahka samung tang di. Bo se khe nai nang ou. Abo se nai di, prarthana se brao ni khaphang no khusa ou. Bchi ha? Chung Isor ni thing uaingsouhma saingmo bai se brao ni khaphang no Isor khusa ri nai. Abo ong khe se chung no brao nuh nai. O, hangkopa song le, bo hangko song rao le, Isor ni brouh bo no are sei. Brao ni bkha khusa khe se, abo Isor ni kauthai kthar no yachaoh la man bai panda wo brao ni bkha zai ou nai. Abo ye Isor ni thing yo brao ni khe uaingsouhma chung saing nai nang ou. Last, thaisningma. Phola Kthar no asa di. Last khe Phola Kthar no asa di. Phola Kthar no asa naima le kma? Nai di, ang sa nai. Khathoi ri yag naima. Khathoi ri yag naima le Isor ni samung se. Chini samung ya. Bchi ha? Nung nini samung le, taoh bo samo thaidouh, thaidouh, thaisning, thaidouh jora wo, thaisning jora wo nung abo bai khe nung tong khe, bini no khathoi ri man bai panda wo le, abo le nini samung ya, abo le Isor ni samung se. Abo le Isor ni samung se. Abo bai no John song song chidouhma ni tang tang chaima sao ang pore nai. Akhe bung phai phuh le pap ni kroh yama bthai ni, akhe bichar khemo ni buzu wo brao no chaya hing ye phnuh ye ri nai. Sbo phai phuh wo, Phola Kthar phai phuh wo. Abo Phola Kthar se brao ni bkha wo kau sa nai nang ou. Brao ni bkha wo kau sa di, are hing ye chung si nai nang ou. Brao ni bkha wo kau sa nai, brao ni bkha no khusa ri khe, Phola Kthar no chungbu asa nai, Isor ni Phola se brao no kau sa nai. Phola Kthar se brao no kau sa nai. Chini samung ya bo. Isor ni samung se abo le. Are bo ye, abo Phola Kthar se brao no kau sa khe, brao se automatically brao khathoi pai nai. Abo bai nang chrih khau ye, Isor ni kautma no nrao chrih ye, Jesu pho chrih ye nang sa tong pho, Phola nai Isor nai brao ni khaphang wo kau sa ya khe, abo le are se. Are bo ye chung nangmo le Isor ni thing yo asama, prarthana khemo ma, Phola Kthar no asa ye brao no yaphaih rimo, abo se Isor brao ni sahka wo samung tang nai. Bo joto ni bsing yo pho, paithaohmo wo, chini khaphang moito la tongnaima bo se do. Do. Khristo wo tong di. Khristo wo kthang tong di. Teibo ang nang no bujai ha saphai do. Number one, Khristo wo kthang tong di. Joto no maya ong di. Hindu rao no pho maya nai. Joto no maya khe joto no se. Joto no pho maya nai, khathoi rao no pho maya nai. Are ong khe kaugboi sale nai. Kaugboi sale nai, kauphi ta sa di. Kaugboi thik wo tongnai, akhe Isor no asalai di. Isor no asalai di. Bo chini thing yo tong khe, khupor kaham le nung le automatically sa tong so ha. Ang dei khe nung oro thanng ye pal ri ye samai khe, bless hamthaoh ou. Pastor rao phainai chung aro khupor kaham sa di thannglai gana. Hammo kau nang pal ri ye, nang bo sa tongmai khe hammo kau. Are pho, pa zaga wo le nang chung dei khe somoi ri le nang samai ya nai. Tini yo bo para kho nang sakhi ong nai. Khathoi rao ni bsing rao nang tong pho, nrao sakhi ong naima le bo bthaima rao se. Bai takhu rao, chung chini khaphang wo chung uaingsouh ye, bo kauthai rao no chung tuilai na, chung sakhi lai na, chung slái na. Slái na. Chini akol tongmung chung slái na. Practical se bo le. Chung slái nai nang ou. Christian ong tong ye chini thing yo sláimo ma kroi. Je khathoi ya phuh wo chini tongmo ni akol wo ang tong khe le, abo le ane sakhi ri mi ya. Abo le ane Khristo ni khupor no nosto khe mi se. Isor ni mmung no ane nosto khe mi se. Are si na. Isor bini kauthai ta samo, chung joto ni sahka wo asirbad khe nang thou.